dia nore song prabu khajal dia ta ram podo bu khajal dia ga song ba ro hai ha ne ma khai hai ma tong lai na ta tơi ne bu bia ha kong ne hiya ne bu bia je pa ko khai hin jak hai chung hin ne ya sa se hai chung lai ma tong sin ka ba song ba ha ne ba yang bu so bu chem la kan mi ba hai pai la ko yang làm sao có khắp nơi ta khóc tây bục khóc song xin mang phê này tông này rồi nè bác quay cái xe hai này lấy nụ hoa nằm sừng sa mang phê phun nụ này thang quay tông với sừng ta bốc thích phải sọc phải giác kỳ là develop by khóc giác yêu biến ở am say ni seng marawa kami ô seng marawa kami ni am say ni lukurok belai Jwngjal to kabang mana phia ba bro ne Jwngjal tai bu koto ta kang bora basai tongkhani rong nugui man khana tabok wa ban ni yakhrai sanamjak oro tui nai nei gedi amge kaisa tui sa phia ba tote torui tongkha phia ba or jaga bo kono bridge krei hai ka ba kono kalbar ni byabostha krei sarkar bu krei phia ba o amsani lukuro wa tai season angke abo lombui thang o bridge wa bani bridge bo lombui thang khap ka jora ke hingoi para ma thang sung sai man ka yang bu para tong te yang dige bu para tong ga o kasaro na tabok bridge hai ka ba kalbar nang tong mani phia ba kalbar kabang man government rok naiwi bu thang jang sung kok mani bising te sai ma ka phia ba pitarok to boi sulai simis thang pho tabok kono bridge bu krei kalbar bu krei tabok o jodi omo baiwi thang ke yang am saini luku borok rok bomai ke hing thang lai songlai nai blai ni mangkli kotor mai kun ang tabo bridge wa bani bridge ba sa yang nui man khana boro tabo yang thang pa yang digi borok tong yang ni up down khali mani yang ni ne tui bu ma khog tui ma to ko roba rakhang ki sing ma lai song phya ba o sikang tui tor pro omo koso wi thang jaga pro sjar ka bro ma hing lai sing khana wi man khana ma kan truk sagdi tai or ni luko bo mai ka bro o yakhrai sing hing lai ma tong bon sung nai nugui man kana lukurok tini o am saini luku borok rok yakhrai sing hinglai tongmani jodi ora kisa sa kalbar kotor ku ke snai rokang ke bro na sek Jwngjal to ungla khane jing saimanu phiaba tabok joratei borok no tangui ro phainai krei sarkar thango phaibo phiaba tabok mahai yakhrai sing hinglai ma tong komo to beshi dugya hain hai phongbui chokrai bi thangna aproke bom hanglai na blaino wana ma sungsa chini amsai te prasa amsai rogong kangkane beshirbak mai kene nukjaga bani aro to asuk bukung kolok rong ne oro ka mai ke sungni sunu ya pheba sine amsai kongbara ni amsai ong kene mai kene Jwngjal tei ni Jwngjal pherang ni Jwngjal lahar ni Jwngjal tai kalbar oro kisesa budget to bui khai kangkane o yang ni para ba yang ni para karam ka rok thang lai soi tongmon pheba bono borok san laijak luku rok bu sanjak je government ni thanibo abo sungno kalbar kaisa ridi pheba rinai hanai thangbo phawyo mai kama tonglai tongmon pheba o amsani luku rok be kok sanai borok busuk gdek mahai Jwngjal ma tongka yang nugui man kana Jwngjala bobai jeng kok sana Jwngjala sagadi tabok sung tunuk paika nung yang sing bomai ke busuk gdek o yakhrai be lai sui ma tongka o yakhrai be cho hai kha mang no ta o to so de bo so ka nai o yakhrai chi yakhrai na ule o mo sa cha ni pala ko su ro ko re oro tai kong sa tong u ba ti phena ko chok thang ang u pala porjonto sa chang piri ra ka omo so ko to ka chang ro ta aka so ro tong u aka ro ma ba de tak lai ke to chol ma omo ha ka tak lai to ya ko yakhrai telang ke oro tabok jeni rok yakhrai si hinglai mani busuk poribar rok no o yakhrai si ma hingna o manai le koroj oto mora jiarani to soda si ma hina so 1 2 3 para sung omono hindai to moto yakhrai to wa bani se moto besi dugya moto nostong thang pai phiu na jule ta ani busuk rok si amo sung hindai man dia ta ule barong nu hai wa ban ta lai phi zai ta bo ta usuk ke ma hin ko hai ke bo kok lai na hin tong ma ke to chơi
Oh, waban senamani, bopro senalaimani. Bo besi dunia kata Dulomba pore 15-16 dunia kana. Eka tak sada lainnya ya asuk. Omo tak senam. Oh, ya krai senai kaprolan no, ya cing bahai ke solo lai. Oh, ini kita tu hino. Omo mai bote ya kota. Hai kason lai hinde. Harpe. Ni ni rasa kos sama ke hinglai tong mani. Angke government to thangu phaibu sarkar to thangu phaible na angke boro la amo no kisa su kalbar ba bri sikon te tang romon bang boro phai nai phaiman to tong. Ule usgang si tao rampoda phai ro meeting klai tang. Kasoi charo lai ka ba khane phane ta pajon to sa phai liang na. Ta logal ke sa dala. Khai nai hemle sawa. Khane hin le sa. Bo hai khai phai lia. Nores tong prabu khajaliya. Ta rampoda bu khajaliya. Gasong ba ro hai hane ma khai. Hai ma tong lai na ta tui ni bu. Biat. Hakung ne hian ne bu. Biat. Je pa kau khlai hin jak. Hai chung hin ne ya sa se hai chung lai ma tong sin ka ba. Song ba han ya ba. Yang bu so bu chem la kan mi ba hai pai le han ko. Jwngjal sarkar dini ni boyos busung kana. Angde. Birasi. Birasi kaza pia ba nang birasi bosor o para tong na. Besi ni birasi bosor kaza pia ba omo tak bojon to sarkar thang paima ba snai ro phaiya. Sna phaiya baro sna phaiya. Makra nok ni si puila le ram podo le hon thang kha. Makra kami ab dai makra nok dai lama ro no ro sna. Boni pore kha ram podo phaiya yang te hapa tak phai di song hom le nu em le si le phai de song no kaha si khai ba bisa bun main thang mal hai na bo nang bo ram podo no bu rozak de hai ro ya do tak pa chu ro kho ko bus bud ble roi pas khai emle roi ma tabla khai ne ka khai phaiya ka bona nang tai ko sar na bonda aya ram podo babu em le khlai chu ro phai si de nung nai wa thang jak ble khai chu ro phai si di na bule khai ble ro phai ni sab kes khai phaiya ka tak bona hai tamai ko sar phina mo ta ko sar ne hai tamai hosinai bo ba ram podo ba hai bazar khlaiyo bazar hobo boro de sai pa be yam le bo sa de sa ta ga ba phai lang ni ya ke Jwngjal ta ba mo ram podo emle o mon kalbar snai ro yang kan kan bono bu ro phina de dai rồi ya ang thui ta tong dai le rồi ke bo kalbar snai ro phai kan ke rồi nai asik bilai ke hambai Jwngjal bo bilai ne jol jak mai ke saka ronai himle sai thango phebile roya actually sing sama tang ka mo bisi khoros thanya government cha sok tong kan ke khlaiwi ro ma wo phia ba bron bu khasi kri ro ban bangwe chini te prasa am sayong ka tamna ka thangja ka ta ke chi Jwngjal sing wansa bukong kolok kami rogole mai kise no songke snamja goi tongo ka hayas krichi norle Jwngjal ung tongsa sna jai tamane bangwa hayin ka government dok tani singno naiya sekarang star bang thang mani thang ma aro kalbar phojak ta ko khajak thang paila bosar so tongka aro le ayang wa zo yang chin baro gaba hai kalbar kolama kai ni tilang thang pho ha guru roi tong pe ba ongko aro le phai lia ble ara wa ji ga la asuk do do bu sinarang ke roya tani cha ka khaijak sa tani chung khaija ha lia chung pa hari ha ya bunda deng ma bang ku la borok de ka ha bang ku la mo chung sa se sagara ma chini kong bara ro boini srai mung rok ne nangla na de nang kha tma beng kha tma ba hai so hai rai hai ke si pal ma lia ba bono nang ram babu no hono ram babu ta ki sa pha no omono kai sa pha no khai ro jadi tai no le khai pha tong si omo kai sa omo le raha ko to omo bridge bang ya na kalbar sikon te kalbar se sanglai jable na sam de no sas khai ro ya kete bu ro lia he ang le ro lia ta emele na tai ro lia na da ja phang te da ka hambai blaika hambai ni bang sagar de yang punno mo jamatia senra
khnawi man khna bilai ne bobo MLA borom gana gram podono jol jakha khlai ro nei hobo khlai ro li mai kene o amsani lukorok thang phaibo ne bangwi kaisa chikontia kalbar sanglai jamani se piaba rojayen bangwi ne ta khoroksa chakra bilai ne dukho nangjaka tei jebo jol jaka tei biyang dalbidal lukorok tong brok bai bisang o kalbar na tei kok sanai nai to ne phadi ang tei kaisa dara bai bisang kok sanai bobo yani hing phaiman dara nu biani phaiman iya ayang laba ferai phaimani ayang posina yang digi robot ferena ni thangkang ke jakapa yang sin ma thangga yang sin thangui ma phaibuna gesang tor tabong nukha tabo mo to kalbar singya na o mo to yakrai sisana o yakrai kini rok sna chung sana layu o tabo mo je kwak thangmani bo busuk bo sorong khana mo ko ma de 15 বছর কানে হ্যাঁ tak pane no sarkar ni thanbo ni ro kalbar sanglai jak to সালাইবো ব অঙ্ক বসে রজাক লাইয়া বলে sebanu sa পইলা নরাজ ফাইখরা খা নাই প্র হমনি ও এমএলএ বো ফাইখা বস ক খাইয়া বলে borok mane phai thamne der degla দুগ সাবাইলা ke borok phai prole khai klang ni sa ফাইনে হিলে হমলা বস ফাইয়া বলে ke MLA kaisa singker CM hafang edisi hafang nol sajak এমন বসং সাজা ওংখা bole tame kok roi kla বো খাইনাই বলে নু বড় খাইয়া ke borok cycle man ke busuk dukha তাক ন বো ফাই থাং ke tabok to sing yakrai no kau yakrai to dukha ke phongbu chokrai thang paina ke na apro baki hingna กอกไหลมามาให้พี่ในในก็ la ko thuk man de กูทุกมายับพงจระกอกไหลอยู่ ke ni rok tabo yang thangwani yang bo para tong wo yang bo para tong ke ni ro yang lai chongwani yang para bai yang para busu poribar ma lai chona o yakrai bo อายังสิยัง40 পরিবার আয়াং কে 96 পরিবার বা ইয়ার ন বাবু পরিবার ইয়ার বতং পেতে বেসা মালিয়া তা যেসি আর নিসিনা আসক ke ni rok sarkar ni thanibo kalbar sama to sankha ra nei to hobo phiaba tak ro yang ka daiti tak masing phaipa ro le kalbar nana musuguna มโซว ke sarkar no bo mai ka kok sat nai man jaka pan ro na neng thang อ่าจึงละจักปรอนี่มังทางแกจึงละแกรอยาแกจึงบ่ทานิบ่ไตบูรอลีอ่ะ bu to tak thang bu phaibung lai tong pai lai bu siang lai bu ke ronai hokang ke si borok to neta rok to nogna ano but pas khai di ang no mai kro ronai hi se sau ke pasung tangkang ke romani skris karina สิกังรอกราดีตาร์ปรสิงรอเสนะมาอยากแค่จึงไตบูรอลีสิกังกาลบมาขายกันนะตาร์ปรสิงรอเสนะบู ke MLA rampodo bu or jaga ronai hi sai thamne bo bu tabok bukho basimi ronai ho phya baris royang ka bud ronai bana รอยา rolia รอลีอ่ะสิกังกาลบมากันเนาะ kalbar rokhang ke กาลบไปจักแค่สิสมบูรอเสนะ ke no ni amsani lukorok bom hai u kalbar ni bagai blai nanglai tomni si mai aba dukhong lai jak คงไล่ตรงละจึงจไล่ตรงฮะให้บุยบักสิงมาตรงสุบ่ bukhaw ke จไล่ตรงหัตตา blai ka ambani dara bom sagra อรุณกุมา para ใช่มั้ยวะ khanawi man kana tai khoroksa ta khok dara ni khok toi no mai kene Jwngjal jotone bukhogo ne jol laimani blai ne dukho nanglai tongmani mahai ngwa bonang mai kamang ne chini te prasa amsai wong ka mai kene Jwngjal nglai tonggo te chini mangplen bukhak te jara MLA jara hafangwa asok tongnai rong nukhang ka brong no kaisa dati je domasak phan to boi kaisa kalbar hain ka chikon cha bridge pan snai ro mane engthang asuk bai ne borok khusi hain ka te borok bud borole hi jol lai to mane mangpli khana wi man khana mai kene dopone TV lukorok ne Jwngjal no phunogo tai je nai tongnai jotono hain hai hambai